Hati-hati jika Anda mengalami batuk darah. Batuk darah sangatlah berbeda dengan muntah darah. Ketika batuk darah, biasanya Anda akan batuk lalu mengeluarkan dahak yang bercampur dengan darah. Gejala batuk darah ini sering terjadi pada pasien yang mengalami perdarahan di area sistem pernafasan. Contohnya, seperti pada pasien TB paru atau pneumonia. Kalau Anda mengalami hal ini, buruan deh, periksa ke rumah sakit terdekat. Selanjutnya mau bahas apa lagi? Tulis di komen ya guys ya.